ubutumwa donc ni kuryohererwa umuziki, kwerekana ko igihugu cyacu donc turi mu mahoro. Turi muri leta nkozi gahamagarira nawe ugwaruka gukorana umwete, donc kwerekana reko ndiko ndakora ni imwe mu nyifato nziza canke akarorero keza ko kwereka urundi gwaruka ko rushobora gukoresha ingabire zayo. By the way, iyi kermesse nayihawe na Alvin Smith, kubera nawe nyene n'umu invité muri yo show nyene, muri yo kermesse ya. Donc nibaza ko n'ubufasha mu bundi bwa donc buvuye kwa Alvin Smith. Lo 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 lo. Yeah, welcome ni lo 26 kureko from Kanyosha aho bita kwa Makasi. Yo mi people, your boy Adronis promoter kwa kundi hahandi nkuko mwama mubibona turi kumwe na Pechie Nation, wa musore wanyu ariko arabikora neza. Reka tumuramutse kwanza kugira ngo tuyage bimwe bigiye bitandukanye muri career yiwe ya music. Pechie, turakora mukije. Bega uvuze career abajournaliste barize abajournaliste career Achongereza nacyumvise career yibarabaye nakumvise kabisa fresh sana. Turabona ibintu bimeze bon, ugumutwika ajugu kurundi ruhande roro ibisasa poa man. Roro nibiki roro nibiki roro man ni izina tu. Mu majambo make waririmbye izina bobe nakazina tu niyumviriye ndagakora uko nyene nta bintu birefu biri ngo rivuye aha canke ya nagaterme tu kizina nashize mu ndirimbo numva kara soundinze bien tu. Tuvuga ati ubuhunya ndabona big elephant bihuye n'inka nifye ni ibintu byagenze neza turashima Imana. Kuri Alvin Smith numwe mu baririmbyi nawe nyene basanzwe barafatishije muri Buja Flavor, byarakoroheye ku murongo. Alvin Smith ijya kora bonari naye musavye umwaka uheze twaboreca ndaharwa kwera atabikorwa nari mfise byinshi cyangwa gatereka manze nkore kwanze ibikorwa by'iwanje ku giti ciwanje hama tuze turangura uwo mugambi wo gukorera hamwe mu nyuma. So nibaza ko ntibyangoye gukorana nawe apa uyu muziki yari umujama tuva mu makartier amwe hamande y'ivyo nayo nyene afise umutima wo gufasha abantu donc bato yabiyiwe. Nibaza ko byaranyoroheye ku murongo. Mu gukora na Alvin Smith ni kihe kintu novuga ngo wabonye cameze nk'ikigorana igihe mwariko murakorana cyane byose byagenze neza? Uri kuvuga audio canke video nta kintu kimwe cyatugoye. Yashise ku mwanya wanashima, yashise ku mwanya ku donc imbere yiwanje wanashima, nta kintu kimwe cyagenze nabi. Ivyuma twafashe nta cuma cononekaye, abantu twakeneye muri video uko twabagomba niko baje. So nibaza ko ni ibintu byo gushimira Imana tu. Kuri no nshuro abakwini video n'aba mu kigo kuri no nshuro abakwini video n'abahe kuyiheruka barabikiriri bimeze gute? Bari bane harimo mu Gasenyi kumutakura bo kumutakura nibo bari benshi. Antuka kuri no nshuro nibaza ko utashikiriye abavyeyi kubera ko ndumva yuko umengo barafise independence kubera naho mu makartier no cyumva ya makartier natagasi atagaho ya dega muvugana n'umukwini video ubu ntiwashikiriye umuvyeyi. Sinashikiriye umuvyeyi. Warihaye mu majambo make barabarondeye tu abo twagomba turabaronka. Ibikorwa bigenda fresh, babikoze neza bikuraraba paraporo yabo muri ajugu. Babikoze bien. Video zose donc baktinze donc bivanye na audio kungene imeze. Target yiwawe ku ndirimbo yiwawe roro yoba ari canke n'ubuhe butumwa wari washatse gutanga ku bantu basanzwe bagukurikira? Uvuze target yame n'ubutumwa. Ubutumwa donc ni kuryohererwa umuziki, kwerekana ko igihugu cyacu donc turi mu mahoro.
turi muri leta nkozi gahamagarira nawe ugwaruka gukorana umwete donc kwerekana reko ndiko ndakora ni imwe mu nyifato nziza canke akarorero keza ko kwereka urundi gwaruka ko rushobora gukoresha ingabire zayo so nibaza ko hama target gukorana donc gukora featuring n'undi muririmbyi aba ari ikintu kana ko ugomba kumukurako hama bibaye ngombwa nawe akaba ari ico agomba kugukurako nibaza ko ico nagomba naragishitseko aho tubona ko n'ama views yihuse gusumba uko vyaho nibaza ko ni ari target uciye mvugira ni sawa Pechie tutaraja kure nkuko twama tubikora tugende na freestyle canke akapera kuvyifuza yaroro kugira ngo abantu tubashire muri mood wa muntu atarayumva cagira na esprit kuja kuyiraba utarayiraba ja kuri YouTube wandike Pechie Nation wandike canke Roro by Pechie Nation featuring Alvin jamuji tugende akapera ndayiherezako oya mpisi impamvu none uriko antegeka uraza ko rubujura statege ku muririmbyi impamvu ndayigusaba aje resta mu rote impamvu ndayigusabye byari nabonye interview umupeti yakubiswe ewa n'umujournalist nawe hava nkubita oya cyera cyo no kubwira urayizi ko twubana ndayihereza ko ni bon ndayihereza ko kubera nibincanganye nishuri bibazo ntaco tugende ibikorwa bya Pechie Nation muri no mwaka wa 2021 ko turabona imiryango yuguruka nkuko yabivuze ubushize singiye kubisubiramo Pechie Nation tubwire kuvyerekeye novuga ngo igitera mugiye kubonekamo nka kermesse ingene bimeze wongere uhimirize n'abari kunzi b'umuziki biwawe kugira ngo baze bitabira ico giteramo ni giteramo kizobera Kanyosha Kofo donc ni nahano bita kwa Makasi kwinjira simple donc ni 3000 VIP ni 10000 kizoba 26 mu Kirundi tariki 26 z'uku kwezi nuvuga ngo umwemvite w'umuririmbyi ni Pechie wenyene canke hari abandi bazosanga ba performing uwo munsi oya byabandi je simbaza je ndose invitation nkaronka amahera byabandi sinzi Pechie Nation wibaza yuko nike kintu kiriko kiratuma abantu bategura amakermesse kuko turabizi yuko mu gutegura kermesse si umudirecteur akurondera n'abanyeshuri baguhitamwe bakavuga ati uyu musore arabishoboye ni mumuzane nike kintu bibaza yuko abantu bariko barahurumbira kuri Pechie mu gihe akiririmba gospel tutakunda kumubona kenshi mu biteramo kwega ingorane badewe iyi kermesse nayihawe na Alvin Smith kwera nawe nyene no mu invite muri iyo show nyene muri iyo kermesse ya donc nibaza ko n'ubufasha mu bundi bwa donc buvuye kwa Alvin Smith hama ikibazo itandukaniro rya kera hamwe n'ubu oya nta tandukaniro rihari ico ni kibazo cubaza abantu donc bagira action yo kuntumira ico gikorwa canyu na Alvin Smith Roro nticoba caje kubera ko yarazi iyo programa iyo kermesse canke caje gisanzwe gihari wapi igikorwa bwa mbere nakubare ko ari indirimbo twateguye donc umwaka uheze akaba ari indirimbo dukoze ubu umva umwaka uheze ntitwari tuzi iyi kermesse bwaho ko twakoranye indirimbo ikaryoha yaciye anshira muri iyo deal yo muri iyo kermesse ubu rero mugiye guhurira kuri stage imwe muri babiri Alvin na Pechie n'abandi tutazi Jenzi Alvin ko ariwe tuzohurira muri iyo tukango twise je naza ko ibintu bizogenda neza muri video abari muri video mu buzima busanzwe jende umuntu ari sempre nivukira umuryango kijijwe nta ngorane ngomba kandi na Pechie arakijijwe kermesse rero abari kuryoherwa kwerekana ko mu gihugu abene gihugu baryohewe abanyeshure bakora ryoherwa mu kurangiza umwaka donc kerekana ko mu igihugu kiraryoshe igihugu cyacu kibeze neza tukiraho nyene muri uno mwaka wa 2021 no mwaka utabonetsemwo amakermesse menshi mwibaza nimba kermesse yiwanyu ibonetse nike kintu catumye mu baririmbyi bose b'abarundi batora mwebwe babiri uravye kwanza uyu mwaka twarashikiwe n'ikiza coronavirus nibaza ko ari imwe mu ntambamye yatumye amakermesse ataba menshi hama ikibazo cyuko ari twebwe donc tubonetse muri kermesse nibaza ko nta buhinga burimwo ni juste abantu batwiyumviriye bakaduhamagara nibaza ko numuhezagiro to
ya Pechie Nation mu kurangiza nibaza yuko abakunzi b'umuziki ndundi mwumvise ivyo Pechie Nation arimwo mwumvise kermesse igiye kuba wowe rero utaratekera kanoti genda ugopeshe nimba ugopesha nimba ugirana nimba uraziganya kugira ngo tuze duhurira aho hantu wirabire inka yahuye n'inzovu hahira rimwe ndakurahiye Pechie cha tugenda na akapera kugira ngo turangize. Najiona mimi nawe in the paradise, you look so nice when you dress. Nakona peke yako, nobody else. Big elephant, no big crush. Hold me tight, hold me baby. I just wanna be close to you, baby girl. Hold me tight, hold me baby. I just wanna be close to you, baby. Siwezi kuacha kamwe my lady, no longer, no longer. Wakijaribu vunja letu penzi, bislonga ta ta olololo olololo olololo. Yeah, welcome ni Lovensis kureko from Kanyosha awita kwa makasi. Yeah, abanyakanyosha mwese musidukane na niyo nk'abanyamusaga abantu mwese muzi ko mwegereye mu Kanyosha n'abanyengagara mwese muze gushigikira wa musore wanyu Pechie Nation atwike mwirabire murazi yuko atigera nanigwa hose ara ya bibaye ngombwa donc unaniwe oya wovuga ati umuntana nigwa n'Imana gusa niyo umaze kunanirwa birashika naho ntonanirwa mu muziki ashobora kunanirwa hanze ngabo unaniwe ntibisigura ko ndashobora kutarananirwa mu muziki reka tuvuge yuko mu muziki utarananirwa ahandi kwa ireri kwa hehe ni wananirwa nta kibazo twe ntituzobimenya no muziki regurananirwa kubera intango yacu ntiyari yorosha hari gihe twananirwa tukabura amahera ya studio ya video aho hose n'ahantu twagiye turananirwa rero nta wasabye korabo ngo ayikwibe benshi barahari umva hose no muri gospel hose mukorera Imana bo gukora Imana ni kimwe no gukorana n'ikindi ariko mufatanije igikorwa kimwe cyo gukorera y'Imana nyene ico ni kibazo rero cuja kubaza abandi mikorabo tutubwira nyene tutubwira urabe bo bira umwe ayikwiyinyuza urabe tumubaze oya sinomuhereza promotion kandi urumva si gikorwa ciza kwimakora bundi muri rimvye oya ndamwibuka mugabo sinoca ndamuvuga imbere ya kamera abari ngeso mbi gatumware tuzomusengera cyane ya bakunzi ba Ndaha TV ndabashimiye mwe mwashimye gukurikirana kino kiganiro utaragira subscribe genda uyigize comment na share hama umunsi mwawumvise no guhurira muri kermesse izobera kwa makasi mu Kanyosha hama tukahatwika hagahira rimwe ciao